tononkalo mitondra lohateny hoe very hasy ny sotovigny malagasy very hasy ny sotovigny malagasy manjaka tatao lay avy andafy mitombo vasy fagnatontoloagna maha malagasy zarina riagna atsika malagasy masahy mirafy na amin'ny fiteny na amin'ny fitafy tsy fantatra nanitra na tanora malagasy vaizy matimbola very hasy ny sotovigny malagasy fihavanagna nahay akôro tany jiaby efa nisy lakôro na tsy nalala fomba ny olo maro tsy fampiarahaba kofa mandalo telefony raha malaza mampiasa daholo hatraminjaza to raha marigny tsy sangisangy olo vaizy tsy mifamangy very hasy ny sotovigny malagasy niova le raha ataoko tononkalo tsy mety ony mifanakalo nampiasa biro natantsaha mangalatahaka fianim-bazaha tsy aiky natana dadaza malagasy nagnary fomban-draza nahalana tsy maintsy lazaigny malagasy nagnary kolontsaigny very hasy ny sotovigny malagasy kolontsaigny nanjary tsy zarizary gomba vavaizy tsy mahay mandrary to raha misy tsy mahamagna lalahy tsy mahay asantagna viavy magnatao lamba-drengy mahity lalahy masahy manjengy tsy fagnontany mombamomba mitondra tragno tsy vita fomba very hasy ny sotovigny malagasy fivoaragny nagnova raha olo masamy fagnasaha samy magnano amin'ny fiviloma olo vaizy tsy magnantso homa azafady zako hamoha zao raha nisy fataloha tamin'andro ny dadilahy voly tsy narangahy very hasy ny sotovigny malagasy kakazo birangorano tsy latsy anagnaniky firasangina raha volaniky fifangatiaviny tsy natao ambany gasy mbo nanagna izy ananjy naletan-tanagna naletan-dasy niraharahiko malagasy tsy nagneko latsika fara igasikara olo mbo tsara mpanoratra Valeria